Umugambi ikigega PAEEJ yawushizeho kube imaze kubona yuko hariho intambamyi kugwaruka rumwe rumwe rwitunganirije imigambi yo guhingura ibintu, ariko ugasanga rufise ibibazo vyo kubishora, vyo kuronka isoko aho bashorera ivyo bintu. Rero PAEEJ igira iti: "Reka dusabe ikigo Palais des Arts." Barashobora kukironswa n'inama nshikiranganji, iragihereza PAEEJ. PAEEJ nayo iti: "Reka tugihe urwaruka rushobore kuhashorera ibintu." Cari ikibanza cahora gifasha ingenzi zo mu bihugu bibano nka Kenya, Uganda n'ibindi, ugasanga bo baraje kwerekana ivyo bahingura. Ariko ubu kizoba ari ikibanza aho tuvuga tuti tuje kuharabira ivyo urwaruka rwa hano iwacu, abenegihugu, aho tubona ivyo bahingura. Ikibanza kiriko kiratunganywa, yaba harya indani canke hanze, hariko harasubirwamwo, ari guhasiga amarangi, ari kurondera aho tuzoshobora gutereka ivyo urwo rwaruka ruhingura, kuko bizoba ari ibintu bitandukanye, harimwo imfungurwa, ivyo kwambara n'ibindi, n'ibikoresho bitandukanye. Ni ikibanza dutegerezwa gutegura gose kugira cakire ibintu bitandukanye kandi vyose bibane atacishe ikindi. Ni ikibanza turiko dutegura mu buryo twakigabuyemwo kubiri. Hariho ahazoba hari ico nokwita restaurant bar mu Kirundi, ngira baza ku aho gufungurira, aha abenegihugu bashobora gufungurira, n'ikibanza azoba ari ico guterekamwo ivyo bintu rero vyo kudandaza. Ikibanza ntikije gukuraho ibindi bibanza vyari bihari dusangamwo ibihingurwa mu Burundi, kuko n'ayo mashirahamwe azotuzanira ivyo bidandazwa bashobora usanga yari afise ahandi hantu adandariza, mugabo uvuga uti: "Aha hantu nta bakiriya benshi naronka, nkeneye kuja harya nyene hagati muri centre ville." Rero kiya kibanza nta bibanza kije gukuraho canke ngo kivuge kiti: "Wewe ca wugara kuzanye ivyo bintu iwacu." Oya, urabandanya udandariza aho wahora udandariza, ariko izo produit hamwe tuvuga tuti umuntu wese azikeneye araza aho azisanga muri ville, muri centre ville. Akamo twateye kugira urwaruka rufise ivyo ruhingura rubizane harya kariko karitabwa gose, kuko tugeze ku mahinguriro arenga 200 amaze kwiyandikisha, kandi y'urwaruka. Tubona ko bariko baravyitaba cane kandi bari babinyotewe. Kugira umujene ashobore kuhashika canke kwemererwa neza yuko azozana ivyo ahingura, nuko aba afise ivyo ahingura biba bihingurirwa mu Burundi, arico twita made in Burundi, atari ivyo yagiye kurangura mu mahanga hama agashaka gushora. Ico ni ica mbere. Ica kabiri nuko ishirahamwe ryiwe riba rizwi n'amategeko, riba ryarandikishijwe muri ADB canke ANACOOP nyimba ari koperative. Ica gatatu rero, nko kubahingura ibintu vyo gufungura canke kwisiga canke ibindi vyo bangamira umubiri canke vyo bangamira ababifungura, turasaba yuko batwereka yuko baba barakoranye n'ikigo BBN kikabarabira yuko bikozwe neza. Yego, hama icanyuma nuko turasaba cyane yuko iryo shirahamwe atabibazo riba rifitaniye na OBR. Nta ntambamyi turiko turabona kugeza ubu, kuko n'umugambi ushigikiwe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu, kuko uri mu ntumbero y'imbonakazoza y'2040 ushira 2060, aho urwaruka ariko turiko turabona rushobora guteza imbere ubutunzi bw'igihugu.